Bonsoir. Je voulais te dire avant de commencer, bravo à Lou d'être l'invité principal. Oui, je suis contente, j'ai hâte de t'entendre. Merci. Je vais vous lire un poème que j'ai écrit dernièrement qui s'intitule « Emberlificotons-nous ». La vie très froide, embuée par les soupirs des calorifères. Mes pantoufles saupoudrent Noël en poussière sur le sol qui hurle de se savoir poli par petits pas. Le thé fumant hors de ma tasse et brûlant sur mon chandail, encore endormi, couché en pli contre ma poitrine, réveillerait ces morts tapis sous la neige, les pièges ou secrets du vil inconfort. Je flâne en âme dans la cuisine, à la recherche d'un bagage pour alourdir mes renflements, tandis que la musique du silence court comme une rumeur sur mes talons. Mes hanches pendules se balancent au rythme de mes crocs plantés dans une pomme, rouge tel l'automne qui décline, essoufflé d'avoir retenu notre douce chaleur, et ton appétit saille dans mon cou tendu. Enfin, expirer. 4, 5 baisers. Essuie les cendres de la querelle d'hier qu'on a brûlée dans mon éther. Et je pétille toujours, mais te repousse d'une main vengeresse. La peste a besoin de rire avant d'aimer. Chasse ouverte, nous nous poursuivons alertes, en souris, en éléphant, nos cris emmêlés par le vent de nos fuites. Je ruse à ta suite et ton demi-tour me chavire jusqu'aux vagues du plancher. Je ne me souviens plus de ce qui nous oppose. La rancœur fait une pause et nos corps entortillés. Le bonheur a choisi un matin si frais pour ôter sa tuque d'invisibilité. Il nous pénètre alors que nos cheveux balaient les planches de bois qui n'ont de cesse de craquer. Chorégraphie horizontale, nos langues animales se chamaillent tendrement. Puis, cet enquiquineur de voisin commotionne son plafond asticoté. D'entendre un peu d'amour et de liberté qu'il se refuse une fois son tour, comme un chapeau de bruit trop assourdissant. Mais sa rage n'interrompt rien. Nous ne sommes pas sages lorsqu'il s'agit de mordre dans la vie. 3 coups passés, nos bassins flamenco, fidèles au palmas, s'applaudissent gaiement. Fulmine, voisin, fume. Culmine, amant, écume. Les portes s'enferment. Que c'est exténuant de nourrir la guerre pour mieux s'emberlificoter entre la cuisine et l'oreiller, quelque part perdu dans nos esprits et presque jamais à errer dans le lit. Parce qu'on préfère s'apprécier au déplaisir de s'ignorer, n'est-ce pas? J'allais faire une surprise à Yvon en lisant un de ses poèmes et j'avais choisi Ode à la rue qui a lu tantôt. Je me suis fait avoir. Bon. Donc je vais vous lire un autre poème que j'ai tiré de Noire Poésie. J'ai lu pareil. Non, mais non. Je vais en lire un autre. L'effectrice. Tâche sans cesse toute besogne, manipule les mots, ma parole. En signe et sans vergogne, saisissant souvent l'extrapole. Le nombre d'or en elle, du bout des doigts comptant, érigeant pyramide éternelle, indéfinie polyèdre du temps. Effectrice, actionneuse de rêve, je vous la donne, passe la main, par cette plume semblante trêve, elle saura faire route, chemin. Car tout passe par celle-ci, creusant sillon, gravant mont. Elle vous transmettra ma poésie de l'acropole au Parthénon. Mais elle n'est pas que cela. Bien, elle se prête, baise, se donne. Et en ce soir, elle est pour vous là, à tenir cette feuille que mon résonne.
La deuxième partie de ma surprise, c'est pour le féliciter pour ses 2 ans de sobriété. Il y en a qui savent de quoi je parle, là. Pour ceux qui ne savent pas encore, ben, j'ai fait une carte. Et puis, il y a des gens qui ont déjà commencé à signer dedans et je vous invite pendant la pause, ceux qui ne l'ont pas fait, à écrire un petit mot à Yvon.